Da'yietv nyungc se laengz zingh dongh mv gaengh sienx wuov deix. Hiuv duqv gorngv ziangh hoc naaic gaengh jaaix nyei, maaih ziex bung mbuo zuqc mingh maaih ziex nyungc zuqc zoux, mv baac laengz zingh haic mbuo mienh muoz-doic zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo juangc jienv yiem naaiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv hnamv yietc zungv a'hneiv, dongh yie mbuo yietc dauh yietc bung duqv cuotv mingh mbuox liuz mbuo, yie mbuo nyei hnyouv hnamv jienv mangc duqv taux norm hnoi, za'gengh haiz oix buatc mbuo, za'gengh lengc jeiv haic zuov duqv taux norm hnoi. Taux norm hnoi za'gengh duqv buatc mbuo yietc zungv, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic dongh mbuo gaengh sienx deix guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc, zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo. Za'gengh laengz zingh haic oc. Aav dangh yie mbuo yaac nziex dauh dauh gorngv duqv nzengc mingh, buangh duqv zuqc gorngv nzengc, mv baac yie mbuo gengh laengz zingh haic mbuo yietc zungv zorqv ziangh hoc daaih. Dongh wuov sienx daaih nyei yaac yiem ziex norm jiu-baang, mv baac laengz zingh mbuo zorqv jienv ziangh hoc daaih caux yie mbuo naaiv za'gengh longx haic nyei hnoi. Mv gunv gorngv yie mbuo juangc jienv laangz, mv baac maaih deix ziangh hoc yie mbuo lauh duqv buatc mbuo, mv baac ih hnoi aengx duqv buatc mbuo za'gengh longx haic. Yie haih laengz zingh haic, lengc jeiv haic, za'gengh laengz zingh mbuo yietc zungv oc.